Posebno priznanje Sportski savez dodjeljuje Mi Ribić. Naime, Mija Ribić je prva Kladurščanka koja se počela baviti motokrosom, ali s obzirom da ovaj sportni klubovi nisu zastupljeni u našoj općini, Mija je član motokluba Marović iz Samobora u Republici Hrvatskoj. Motokrosom se bavi od svoje 4. godine, a sa 5 godina je postala prvakinja Hrvatske u kategorijama SX50, Supercross i MX50.